My people, when e be say dem dey Thüringen, yes, this message is for you. Those people when e be say dem dey Thüringen, this message is for you people. Shey una don see how that mayor, I no know whether na mayor or anything when e be, I no know wetin e be. But I know say na only Thüringen those kind of things go fit happen. You understand? Na only Thüringen na im those kind of things go fit happen. Upon say na SPD na dem dey power. Na dem dey power. But still yet, Thüringen, some part of Thüringen still dey force their own law. Una know say normally people wey dey camp, e get work wey dem dey call 1 euro 50 cent. You can work if you like, but you can still not work if you don't like. You understand me? Sometimes that work na 1 euro 50 cent, abi something like that, na im I take work. But now, this mayor say im go pay 85 cent, right? And that work na must, you must work the work. You understand me? If you no wan do the work, you understand me? If you no wan do the work, you go pay Strafe. Okay, what of if Germany now? Normally, no be this AfD, no be this SPD na dem dey power or CDU. Just imagine if AfD enter power. I dey talk this thing o, because if we talk am now so, those ones wey dey feel o, wey dey pick offense go just pick offense. Okay, if anything happen now, maybe dem come say no be these people dey power, say na the same people now to do 1 euro 50 cent work. If you no want to do the work, if you try to carry lawyer, all those kind things, they will give you Strafe. That is, they are making it compulsory for you to do the job. I know say na only Thüringen na im this kind of thing go fit happen. I wonder why e be say you as a Nigerian citizen, you dey Thüringen, you still dey control your fellow human being wey dey for Italy or any country, make e dey come Thüringen. You understand? Thüringen, that state na very state wey e be say na, forget say na German law na im make dem cool down. Those people no cool down for anything. Those people still get all those olden days German mentality when e be say dem no want people wey be like me for that side. Na their law make dem leave you there. See the law wey dem dey put now. I know say na only Thüringen this thing go fit happen. Na only there.